Miyambo 24. Usachitire nsanje anthu oyipa ngakhale kufuna kukhala nawo, pakuti mtima wawo ulingalira zachiwonongeko, milomo yawo ilankhula za mphulupulu. Nzeru imangisa nyumba, luntha likhazikisa. Kudziwa kuzaza zipinda zake ndi chuma chonse chofunika cha mtengo wake. Mwamuna wa nzeru ngwamphamvu, munthu wodziwa ankabe nalimba, pakuti udzaponya nkhondo yako ndi upo ndi kupulumuka pochuluka aphungu. Nzeru italikira chitsiru, satsegula pakamwa kubwalo. Wolingalira zakuchita zoyipa anthu adzamutcha wachiwembu. Maganizo opusa ndi ochimo, wonyoza anyasa anthu. Ukalefuka tsiku la tsoka, mphamvu yako ichepa. Omwe atengedwa kuti akafe uwapulumuse, omwe ati aphedwe usaleke kuwalandisa. Ukanena taonani sitinadziwa chimenechi, kodi woyesa mitima sachizindikira ichi, ndi wosunga moyo wako kodi sachidziwa? Ndipo kodi sabwezera munthu yense monga mwa machitidwe ake? Mwananga, idya uchi pakuti ngwabwino ndi chisa chake chisekemera mkamwa mwako. Potero udzadziwa kuti nzeru ili yotero moyo wako. Ngati wayipeza padzakhala mphotho, ndipo chiyembekezo chako sichidzalephereka. Usabisalire woyipa iwe pomanga wolungama, usapasule popuma iyeyo, pakuti wolungama amagwa kasanu ndi kawiri nanyamukanso, koma woyipa akhumudwa pomfikira tsoka. Usakondwere pakugwa mdani wako, mtima wako usasekere pokhumudwa iye, kuti Yehova angaone kukondwa kwako ndi kukwesa koyipa ndi kuleka kumkwiyira. Usavutike mtima chifukwa cha ochita zoyipa, ngakhale kuchitira nsanje amphulupulu, pakuti woyipayo sadzalandira mphotho. Nyali ya mphulupulu izadzima. Mwananga, opa Yehova ndi mfumu yomwe, osadudukira anthu osinthasintha, pakuti tsoka lawo lidzaoneka modzidzimutsa. Ndipo ndani adziwa chiwonongeko cha zaka zawo? Izinso zili za anzeru, poweruza chetera silili labwino. Wonena kwa wipa, wolungama iwe, magulu a anthu adzamtemberera, mitundu ya anthu idzamkwiyira. Omwe anzudzula adzamsekera, nadzadalisika ndithu. Wobwezera mawu owongoka amchopsona milomo. Longosola ntchito yako panjapo, nuyikonzeretu kumunda, pambuyo pake ndikumanga nyumba yako. Usachitire nzako umboni wonsusa wopanda chifukwa, kodi udzanyenga ndi milomo yako. Usanene ndidzanchitira zomwezo anandichitira ine, ndidzabwezera munthu monga mwa machitidwe ake. Ndinapita ku pamunda wa ulesi, polima mphesa munda wosowa nzeru. Taonani, ponsepo panamera minga, ndikuwirirapo khwisa, tchinga lake la miyala ndikupasuka. Pamenepo ndinayang'ana ndikuganizira, ndinaona ndikulandira mwambo. Tulo tapang'ono, kungodzera pang'ono, kungomanga manja pang'ono nkugona, ndipo umphawi wako udzafika ngati mbala, ndi kusauka kwako ngati munthu wachikopa.